А сен анда олар елдейчақлар, сен не? Мен қорқайым, елким олар анда сонын, керек ме? Тек отырмақ мүлкін, елдамақ олмай. Керекан, иғлачан жәнде? Хатиже, ұзаға кетмеңіз. Денізе бүсіне барып оламадық, мұны балачықлар, біз ставога келдік, әлі? Бізім яқынымызда ставог бар. Яз кетті енді. Без да алмадық, ама не бүджан сенді, Слақ? Ағызнам нет мен скерлесу. Ағызнам сұтар мен. Кері қайдяпа. Қатиже бұл тарапа. Құрады менің яныма. Анда дерінде кіл? Ана мейлерде тұрай. Ама безі алмадықта, не бәчіқ? Ого! Яваш? Бахмас, бахмас, хоть или бахмас. Ага, бахмас ель гечит. Учала гордна, не прохлара. Так, Олда. Олда, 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 Эпсистан. Хана, не бежал. Горхмайсин. Сачларын сылатманыз. Тырыш сачларын сылатманыз. Не, топла сачларын назыл. Олду. Бабасы, япма, салхын су. Ё, салхын дегіл. Япма, Герихан. Елмаз жығым мен қайнайлар. Олду назы.